Diyos marahay na aga po sa indo mga tugang, tawag sa mga kakasalon. Ikatulong tawag kay Arturo A. Mindrano, 28 years old. Ipinangaki sa Puro, Kanakman, Camarines Sur. Soltero, nag-ierok sa Kanakman, Camarines Sur. Aki ni na Alberto S. Mindrano, asin Luningning B. Aquino. Buot na mag-agom kay Julian P. Sara, 28 years old. Ipinangaki sa Binanuanan Grande, Calabanga, Camarines Sur. Nag-ierok sa Binanuanan Grande, Calabanga, Camarines Sur. Daraga, aki ni Solito D.A. Sara asin Divina B. Perez. Ikaduwang tawag para kay Victor A. Abejero, 26 years old. Ipinangaki sa Pagatpat, Calabanga, Camarines Sur. Soltero, nag-ierok sa Pagatpat, Calabanga, Camarines Sur. Aki ni na Bernardo B. Villegas asin Rowena V. Abejero. Buot na mag-agom kay Clarissa San Juan, 30 years old. Ipinangaki sa Kamuning, Calabanga, Camarines Sur. Nag-ierok sa Fabrika, Calabanga, Camarines Sur. Daraga, aki ni na Lolito San Juan asin Murita Dalipayon. Enot na tawag kay Junel C. Latusa, 31 years old. Ipinangaki sa Sursugun City. Soltero, nag-ierok sa Zone 6, Sibao, Calabanga, Camarines Sur. Aki ni na Emiliano L. Latusa Jr. asin Jocelyn Camacho. Buot na mag-agom kay Kimberly S. Perez, 32 years old. Ipinangaki sa Naga City, Camarines Sur. Daraga, nag-ierok sa Zone 1, Binanuanan Grande, Calabanga, Camarines Sur. Aki ni na Gregorio A. Perez asin Nora Samar. Enot na tawag kay John Michael P. Arenas, 26 years old. Ipinangaki sa Calabanga, Camarines Sur. Soltero, nag-ierok sa Zone 7, Bilen, Calabanga, Camarines Sur. Aki ni na Randy R. Arenas asin Marlene Puruto. Buot na mag-agom kay Clarice L. Campasano, 28 years old. Ipinangaki sa Barcelona, Sorsogon. Daraga, nag-ierok sa Zone 3, Mangiring, Calabanga, Camarines Sur. Aki ni Valentin M. Camposano asin Maria Corazon Lauron. Enot na tawag kay Daryl Jojo Gerio Falcon, 38 years old. Ipinangaki sa Batubalani, Paracali, Camarines Sur. Soltero, nag-ierok sa Purok 7, Batubalani, Paracali, Camarines Sur. Aki ni na Edwin V. Falcon Sr. asin Hilda P. Herio. Buot na mag-agom kay Christy Andal Makaraig, 39 years old. Nag-ierok sa Paulbo, Calabanga, Camarines Sur. Ipinangaki sa Paulbo, Calabanga, Camarines Sur. Daraga, nag-ierok sa Purok 7, Batubalani, Paracali, Camarines Sur. Aki ni Juanito A. Makaraig Jr. asin Sonia A. Andal. Ang siisay man po na may naaaraman na kaulangan sa mga itinawag na kakasalon, buot tabi makipag-ugnayan sa satuya ning opisina. Tanganing makalikay kita sa anuman na forma nin pagkakasala. Siring man, idulot niya to ang mga minasunod na intensyones. Petition and Thanksgiving Mass kang mga minasunod. Thanksgiving Mass and Petition Mass for fast healing recovery of Reverend Father
Nelson D. Savalla. Petition Mass for passing nursing board examination idinudulot ni Ella Francia Balindan. Thanksgiving Mass for birthday of the following: Abigail Mayrillon, Filipina Alemania, Mary Chris Labitan, Jose D. Asis. Thanksgiving Mass idinudulot ni Noni Igosgisa. Thanksgiving and Petition Mass offered by Mr. and Mrs. Efren Alin and Marilyn Valencia and family. Thanksgiving Mass idinudulot ni Rosalie Tolentino. Thanksgiving Mass and Petition Mass in honor of Divine Mercy idinudulot ni Mrs. Aida San Gabriel and family. Thanksgiving and honor of Divine Mercy and Divino Rostro idinudulot ni Mr. and Mrs. Vicente Baguio and family. Thanksgiving Mass offered by Mr. and Mrs. Arnel Diaz and family. Thanksgiving Mass offered by Mrs. Feli Lee. Thanksgiving and Petition Mass offered by Mrs. Eda Capricho and family. Thanksgiving Mass in honor of Divine Mercy offered by Mr. and Mrs. Bindoy Diaz and family. Thanksgiving Mass and Petition Mass offered by Mrs. Edna Abuela and family. Thanksgiving Mass offered by Mr. Dante Tapar and family. Thanksgiving Mass and Petition Mass offered by Mr. and Mrs. Efren Cortez and family. Thanksgiving and Petition Mass in honor of the Divine Mercy and Divino Rostro offered by Mrs. Adele Oliva and family. Thanksgiving Mass for birthday blessing of Liana Austria offered by Mr. and Mrs. Orly Austria and family. Thanksgiving in honor of Divine Mercy and Our Lady of Peña Francia offered by Mr. and Mrs. Eugenia Payadi and family. Thanksgiving and Petition Mass for safe travel offered by Mr. Frederick Vallespin. Thanksgiving Mass and Petition Mass offered by Mr. and Mrs. Hope Tordilla and family. Thanksgiving Mass offered by Mr. Norman L.C. Maribic and Dolly. Thanksgiving and Petition Mass in honor of Divine Mercy and Our Lady of Mercy and for all the souls in purgatory offered by Mr. and Mrs. Leonardo Muruda and family. Para sa kalag ni George Sr. offered by Cyril Africa. Sa kalag ni Elsie, sa kalag ni Faustino, idinudulot ni Evelyn Daliva and family. Misa Kumon offered by Mrs. Salvacion Manacob. Misa Kumon idinudulot ni Mrs. Filipina Lauron and family. Sa kalag ni Kelly, kalag ni Joel, kalag ni Maria, asin kalag ni Azucena, idinudulot asin sa kalag ni Salvacion, idinudulot ni Mrs. Shoni Bilyen and family. Sa kalag ni Jessie, kalag ni Leonardo, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, idinudulot ni Mrs. Felili. Misa Kumon, idinudulot ni Mrs. Milagros Acido. Sa kalag ni George, kalag ni Yolanda, kalag ni Filipino Senior, asin sa kalag ni Ophelia, idinudulot kan Gambalan family. Sa kalag ni Lodovico, idinudulot ni Mrs. Leticia Arga and family. Sa kalag ni Ricardo, kalag ni Rebecca, kalag ni Marjorie, asin kalag ni Marivic, idinudulot ni Mrs. Marites Seya and family. Sa kalag ni Merly, idinudulot ni Sheila Giriba and family. Sa kalag ni Marlene, kalag ni Crescencio, kalag ni Juan, asin kalag ni Crescencia, idinudulot ni Mr. Marvin Aquino. Sa kalag ni Heriberto, kalag ni Marina, kalag ni Amparo,
asin sa gabos na kalag sa purgatorio, idinudulot ni Mrs. Cristina Lita and family. Sa kalag ni Silvestre, kalag ni Minyano, sa kalag ni Leonelo, kalag ni Juan, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, idinudulot ni Mr. and Mrs. Violeta Payadi and family, asin Norman Mirabel. Ngunyan po, sa liwat Diyos maray na aga sa indo mga tugang. Ngunyan po, ika-21 na Domingo kan ordinaryong panahon. Ang sa tuyang tema, si Kristo nagpili nin mga lideres na iyo an mapadagos kan sa iyang misyon, asin urog na pakusugon ang pagkasararo sa simbahan. Tinauan ni Jesus ang mga apostoles kan kapangyarihan, tanganing mautob nindaan sa indang katugdan. Ipamibi niya to sa selebrasyon, ngunyan nakitagabos magkaburunyog sa pagtinarabang tabangan, tanganing ang simbahan padagos na magtalubo kay Kristo. Matindog po ang gabos para sa satuyang selebrasyon.
Sa ngarang kanama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tangan kita magkaning magdulot kini nga banal na misteryo, rondo mo na sin pagsulsulan niya doon sa tuyong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya hinahagad ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang na ako pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayarak manlugod sa taon Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa itong mga kasaalan. Darawang kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibig kita. O Diyos, nagilibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na maging saro sa buot, tawon sa siyong banwaan, nakamuotan ang binubuot mo, na mauton ang pinapanuga mo, tanganing sa tahaw kan mga kinabano na katibaadan. Kung sa inyaon, ang samong mga puso mapamugtak diyan,
kun sa inyaon ng mga tunay na kaugmahan, huli kay Jesucristo ang kagurang niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay sinagadi kasalukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan paagi nin Diyos sa pagtaon nin responsibilidad sa iyang pinili. Hinunyugon po niya to an enot na pagbasa. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ulay kan kagurang ng Diyos kisyebna. Mayordomo kan palasyo, itutok lang taka, hali isa sa imong katungdan, asin bubutungon, hali isa sa imong pwesto. Tara, sa aldaw na iyan, aapudon ko ang surugoon kong si Eliakim na aki ni Helkias. Gugubingan ko siya kan sa imong tunika. Hahabayan ko siya kan sa imong salihoy, asin an sa imong kapangyarihan, itatao ko sa iyang kamot. Magigi siyang ama sa mga taga-Jerusalem, asin sa harong ni Juda. Ibubugta ko ang liyave kan harong ni David sa iyang abaga. Magbubukas siya, asin mayo nin magpipinto. Magpipinto siya, asin mayo nin magbubukas. Itataldo ko siya siring sa rasok na masarig sa lugar, asin magigi siyang mamuraway sa trono para sa harong kan sa iyang ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa gudpaman, hari pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa good paman, hare pagpabayai ang gibukan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imo, kagurangnan, ni udok sa puso, tadinangog mo ang mga sinabi kan sa kunguso. Sa atubang kan mga Diyos, magtutugtog ako sa imo, magsasamba ako sa banal mong templo. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa good paman, hare pagpabayai ang gibukan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imo, sa imong ngaran, hulikan karahayan mo, asin katotoohan. Kanaldaw na ako mag-apod, sinimbag mo ako, pinadakula mo sa sakong kalag, an kusog. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa sagud paman, hare pagpabayai ang gibukan sa imong mga kamot. Tahalangkaw an kagurangnan, asin an mapakumbaba, hinihiling. Alagad an mapaabaw-abaw, sa harayo namimidbidan. Kagurangnan, an karahayan mo sa gudpaman, an mga gibo kan sa imong mga kamot, daimo pababayaan. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa good paman, hare pagpabayai ang gibukan sa imong mga kamot. An kasakitan asin kulog, kabtang kan buhay nin tawo. Kun an kasakitan akuon, ini pwedeng magbukas kan sa tuyang mga mata, tanganing mahiling ang tunay na kahuluganin buhay, asin makadara sa sato sa pagsulsol. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang pagbasa. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. O kaladman kan kayamanan, kadunungan asin kaaraman kan Diyos, aba daay marurup ang sayang kabutan, asin daay masiyasat ang sayang mga dalan. Taisisay man an may aram kan isip kan kagurangnan, o isay an naginiyang parahatol, o si isay an inot na nagtao sa iya, asin may katanusan, bayadan, tahali sa iya, huli sa iya, asin para sa gabos, sa iya an kamurawayan, sagud paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marhay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kadibanan ng Ebanghelyo, susog San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pag-abot sa riyonin sa Caesarea Filipos, nagapot si Jesus sa mga disipulos. Sisay sa paguna kan mga tao, anaki kan tao. Nagsabi sinda, si Juan Bautista daa. Aniba si Elias, aniba man si Jeremias, o saro kan mga propeta. Ang sabi niya sa ida, kamo, sisay ako sa paghuna nindo. Nang sigbag si Simon Pedro, ika ang Kristo, ang aki kan Diyos na buhay. Nagsimbag siya iya sa Jesus, paladan ka, Simon na aki ni Jonas. Ulita ba kong laman asin dugo ang nagpahayag sa imo, kundi ang ama kong yaon sa langit. Asin ako nagsasabi sa imo, ika Pedro, ang gapo na iyo ang tutugdukan kukan sa kong simbahan, asin ang mga trangka, kinin impyerno, day kayan makakadaog. Itatao ko sa imo ang mga liabi kan kahadian kan langit, ano man nabugkos mo sa daga, magiging bugkos sa langit. Asin ano man hubadon mo sa daga, magiging hubad sa langit. Dangan, pinangaladan niya ang mga disipulos na mag-usip na siya iyo ang Kristo. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang bago kita kaning magtukar kaning sa tong ebanghelyo, sa tuyang unang review ng mga sinundan kay ni, lalong-lalo na sa mga pinag-agihan ta mga ebanghelyo, sa mga babasahon. Of course, sa mga importanteng mga aspeto kan mga babasahon niya to. Primero, katong pinakakan ni Jesus an 5,000 sa paagi sa nakang 5 tinapay, more or less, kan mga nakaapirang Domingo nakakaagi na. Danganan sa iyang paglakaw sa ibabaw kang tubig. Asin kan nakaaging Domingo, kundi ako napapasala, abi ang binasa niya to, iyo an yaon sa duman sa Tiro sa Kakansidon, an distrito kan mga pagano. Aram mo po nindo ang Tiro sa Kasidon, kung saan? Ang Tiro sa Kasidon, yaon yun sa Lebanon. So, isipon mo, kung yaong ka sa Israel, sa Israelita, sa usually, an sa iyang preaching, ang ministeryo niya yaon sa Israel. Ang Tiro sa Kasidon, yaon yun sa Lebanon. Maski ngunyan, city yan, kanguyan kan Lebanon. Ang Lebanon kaya, garo yan ang nasa coastal area yan kan Mediterranean Sea. So, kung aram nito Mediterranean Sea, kaiba ng Israel, sa ibabaw kayan ang Lebanon. So, digdi ang sa baba ang Israel, sa taas ang Lebanon. So, gustong sabihin, kung duman si Kristo sa Tiro sa Kasidon, yaon sa kayan sa Lebanon.
Asin ang naghagad sa iya kan milagro na paumayan sa iyang aki. Iyong kananay tuman. Gustong sabihin, digdiyan sa may parting tahaw, more or less na sa parting Syria yan, Syria. So, isipon mo, saro siyang pagano, hinagad ang tabang kay Kristo. Saka isipon mo, hali sa Israel, si Jesus nakaabot sa Tiro sa Sidon, sa Lebanon. No? Kung katong mga panahon, mayo katong mga anong means of transportation, kundi maglakaw ka lang. Kaya kung nakaging Domingo, taano napaka-importante katong ebanghelyo. Kung isipon, ordinaryong ginigibo na ni Kristo ang magpaluwasin mga demonyo. Pero anong yaon sa conversation ninda? No? Dai maninigo na ang tinapay kat pagkakan kan mga aki itatao sa mga ayam. Kung isipon na makulog yan, makainsulto yan at taramon. Ang hinahanap ni Kristo is the lost sheep of Israel. So mga Israelita na yaon sa paganong teritoryo. No? Pero ngunyan ang naghahagad sa iya pagano, ninhulita, nahiling niya, asin na nadangog niya, ang mga ngangalasa nagibo ni Kristo. Nagkaigwasan ng pagtubod. Asin yan, nahiling niya to kung ano yan sa pagtubod. Aduman sa babae, bago itinao ni Kristo ang milagro sa iya. Ang sabi niya, maski mang kagurang na ng ayam, no? Minakakan kang rakdag na hali sa lamesa kan amo. No? Ako niya. No? Na dahil siya manirigo na magkamit kan biyaya ni Kristo tabok man sang Israelita. Pero igwas siya ng pagtubod. So mga tugang digdi sa pag-urulay na napaka-importante. Anong importansya kani? Mahiling niya to mga tugang ang diferensya kang inaapo niya tong maski kita may kumparata. Iba ang hindi ako ngunyan, maski ngunyan, you differentiate yourself. Ano ta nagraranig kita sa kagurangnan? Duang bagay ang duang pwede niya ito ma-distinguish. Primero, kasi igwa ka ng pangangaipo. Sinasabi talang na igwa kitang pagtubod, but basically, we are driven to Christ because of the need, because of need. Isipon nito, maski ngunyan, may sa turutuhanan lang, gabos kita, may mga intensyon. Asin, maski puro paano, nadara kita, kan sa tuyang, nadara kita nin kaluyahan, kan sa tuyang pagkadisganar, ta pwedeng may pinapangadyi kita sa kagurangnan, na dahil niya ito pinapangadyi sa iya, na dahil tinatao. So duang bagay yan, it's either you come to the Lord because of need, and the other one is because of faith. Iba ang magrani ka sa mahal na Diyos, ninhuli sa imong pangaipo, asin ninhuli sa imong pagtubod. Pero ang babaying ini, taano tan pa importante sa iya? Taano tayo naisurat pa ni San Mateo? Kasi ang babaying ini, madam, ang mga tugang, he went to Jesus, bako ninhuli sa panganangaipo, kundi ninhuli sa pagtubod. Kasi ang mga tao nagraranisan na ninhuli sa pagtubod. After kaya, pagkatapos kaya masimbagan ng pangaipo, tapos na, mayo na. Pero ang babaeng ini, igwas siya ng conviction. Isipon mo, bako siyang Israelita. Ali siya sa paganong teritoryo. But he bring with herself, ang sa iyang pagtubod. Ito ang nahiling ni Kristo sa iya. Igwas siya ng pagtubod. Nagrani siya kay Kristo, not out of need, but because of faith. Taano mga tugang dahil kita sinisimbag ng kagurangan sa tayo mga pangadyon, maski grabe ang pangaiputa, as if, garo kita, it's because, minsan, bako mang pagtubod ang darata. Ang nagraranig kita sa kagurangan, it's because kan sa tong pangangaipo. It's because of our need. No? Kaya madidistinguish niya to na minsan ang pagsasadyos niya to, it's out of need. It's not because out of faith. Ini ang hinahagad din kagurangnan sa sato. Kaya minsan, nabasa ko itong sarong sa
excerpt kan diary ni Sister Faustina. There was a vision, nagpahiling sa iya sa vision ng kagurangnan. And he asked this, inapot niya ini, taan mga pangajion mi, daig gabo sinisimbag. Araw sabi ng kagurangnan sa iya, it's because you come to me not out of trust, but because out of need. Yaon ka mo, nagpapangaji ka mo, nagrarani ka mo sako, mayo man kamong paniniwala talaga, mayo man kamong pagtitiwala, no? Kundi nagrarani ka mo ninhuli sa inyong pangaipo. That's why, kaya ang formula kang pangadyon ni Sister Faustina ang itituklo sa to, diyan sa tubangan, pag huwag naglaog kang simbahan, nakakaag, Jesus, I trust in you. No? Tangani na, parang dumong kita, na we have to come to Jesus, magrani kita sa kagurangnan, not because out of need, bako kan sa tong pangaipo, kundi kan sa tong pagtubod. So, ini ang mga nangyari, as in, pagkatapos kani, magiraray, mag-ibo ang kagurangnan in Milagro, pakakano niya giraray ang 4,000. Dendangan, susundanin ni kan mga Saduceo, si mga Pariseo, naghahagad sa ening tanda. No? Ini kayang paglako niya sa tubig, as in, pagpakakan ka mga Israelita, no? Para sa inda, tanda ini sa mga pagka-Diyos ni Kristo. No? Si Kristo tanda ini kan siya ang pagka-Diyos. But ang mga Israelita, asin mga Saduceo, nagagaling tanda. Anong sinabi ng kagurangnan? Mayong ibang tanda akong itatao sa indo, kundi ang tanda ni Jonah. Natirumduman nito si Jonah, itong kinakan kada ko lang sira. Asin pakatapos kang tulong aldaw, ilinuwas. No? Ang gustong sabihin ko yan, mayo akong ibang sasabihin, mayong ibang tanda nagigibon sa indo. Taano? Kasi, kung magibo ako ng tanda sa indo, dahil man kamong magtubod, mayo man kamong pagtod, mayo man ng saysay. Kung may pagtubod man kamo, ano pa ang kaipuan kang tanda? Ang miracle, ang milagro, ginigibo, tanganin ay konfirmaran sa tuyang pagtubod. Pero kung mayo man kita ng pagtubod, ano man ang halaga kan milagro. Then, kaya mo niyan, mga tugang, hali sa Tiro sa Kasidon, no? Papunta sila yan sa Caesarea Philippi. Sa ini ni Caesarea Philippi, this is the border. Nasa border ini, kan almost, nasa Northern Kingdom, nasa border rin kang something sa Syria, something like that. No? As in ini, pagan territory. Anong gusto sabihin kaning Caesarea Philippi? Sabi nila sa istorya, taano ta Caesarea Philippi ang pangaran. Pag sinabi mong Caesar kaya katong panahon, kahadean. As in ini, taano ta Philippi, ini ang distrito o parte kan daga na itinao kay Philip, kaya Caesarea Philippi. So, Greek territory ang lugar na ini. As in, ano ta nagpunta si Digdi? Well, primero, yaon sa lugar na ini, Digdi inapod kan na this is a place of sacrifice. Sakripisyo, ginigibon ng lugar ni sakripisyo kan mga pagano. Isinisakripisyo ni Digdi ang mga goat, asin mga sheep. Kumbaga, siya ang Diyos-Diyosan kang mga shepherds. Tano, yaon digdi mga tugang, this is a temple, digdi ang templo ni Pan, inaapod na Pan. Si Pan, half goat siya, half man. Saro siyang God na pinapaliwalaan kan mga Griego, na kabanga Diyos, kabanga shepherd, o kabanga ning kambing. No? So, ang mga bagay na yun napaka-importante. So, nagapot si Kristo digdi sa lugar na ito, digdi pa talaga siya nagapot. Ano sa paghuna nindo? Sisay ako sa paghuna ka mga tao. Ika si Propeta Jeremias, ika si Juan Bautista, ika si Elias, usaro sa mga propeta. Alagad, ang chismis, pinararam ni Kristo, sisay ako sa paghuna nindo.
ika ang Kristo, sabi ni Pedro, you are the Christ. Taano mga tunong tayo importante ini? Sinabi ni Kristo kay Pedro, mayong ning tao ang nagsabi kay ni sa imo, kundi ang sakuyang Ama sa langit. Ini ang paulit-ulit na sinasabi ta. This is a revelation. You see, dahil nang kita makakarani sa mahal na Diyos, asin dahil kita makapamaibi sa kagurangnan, kamukon mayo ang revelasyon asin tabang nin Diyos sa tuya. Ang kada best na makarani kita, asin makabanggit kang pangaran ng kagurangnan, asin isabisumitir niya to ang sa tuyang sa diri sa saya, is always a gift. Biyaya ning kagurangnan ang magkaigwaning pagtubod. Kaya sabi ning kagurangnan kay Pedro, paladang ka Pedro, paladang ka Simon, aki ni Juan, o aki ni Jonas, ninhuli ta, bako mayong tao kani nagsabi sa imo, kundi ang sakuyang Ama sa langit. That's why mga tugang, every time we have an authentic na minaranig sa mahal na Diyos, it is always an act of revelation of the Father. No? Kaya it is always the move of the Father to draw us to Him. Bakong tao ang nagsabi kani sa imo. Asintano ta sa Caesarea Philippi, sabi ni Kristo, ikagapo, ika Pedro, ikagapo, asin sa gapong ini, patutugdokong ko ang sakong simbahan. Ano ang gustong sabihin ka ni mga tugang? Napaka-importante sa simbahan ngayon ang otoridad. Kasi, kung mayong otoridad, mayo kita ning padudumanan. Napaka-importante tano ta ang simbahan, hanggang ngunyan, maski sa tao ang kaluyahan, sa tao kontrobersiya, yaon pagirari ang simbahan na katindog. Sabi tanganig yan, it is always the Church of Christ. Tano? Kisay na authority, kisay na otoridad, hadi ang simbahan, hadi mismo kay Kristo, asin itinao kay Pedro, no? Asin sa mga kasilihid niya. Asin ang otoridad na ini, iyo ini ang saro sa mga dahilan kung taano ta nabubugos kita bilang sarong simbahan asin para tubod kay Kristo. Maski sa tao kan sa tuyang individualism, sa tao kan sa tuyang di pagkakaiba, we are united because of the one authority coming from Christ. Kaya maswerte kita. Tadawa sa tao ka sa tuyang kontrobersiya, ang simbahan na ini padagos na minatindog, asin padagos na itinatao sa to ang biyaya, ninhuli sa kapangyarihan ni Kristo. That's why, no matter what, kung isipon nila, kung ipag-differentiate niya to ang sa tuyang simbahan, hilingon niya to sa iba. They have only one authority. Sinasabi ninda, igwas ninda nin sarong libro, ang sanong pinapaniwalaan, Biblia sana. Pero taano talampas na silang 400,000 na mga denomination. It's because there is no authority. Meaning to say that they came not really, the authority is not really from Christ. It's because of mere human authority. That's why they are separating themselves and making distinctions among themselves. Samantalang kita, maski sa tao kung sa tuyang pagkakaiba, we are united out of our distinction. Iba nung ilingon nito ang pagkakaiba. An otoridad na hihalik kay Kristo is that may grabe ang sa tuyang pagkakaiba, pero pinapagsaro kita sa tao kan sa tuyang pagkakaiba, ninhuli kang otoridad ng kagurangnan asing kay Kristo. Samantalang sinda ang iba, kung hali sa otoridad ng tao, ang sa indang sinasabi nindang pagkasararo, iyo ang nagiging dahilan kan sa indang pagkabaranga asing kan sa indang distinction. It's baliktad. Ang sa indang pagkasararo, sa sarong otoridad na sinasabi ninda, is the point of their distinction is and the point of their differences. Samantalang kita, in one point of our authority, sa tao kan sa tuyang mga distinction, asing kan sa tuyang pagkakaiba, we are united because of this authority, kan sa tuyang mga distinction, asing kan sa tuyang mga pagkakaiba. Why? We are unified in one authority under the authority of Christ.
Ngunyan mga tugang sarong punto na lang. Taano ito napaka-importante kani? Taano ito sa Caesarea Philippi? Because naniniwala sinda na ang sa Caesarea Philippi is the gates of hell. Iyo an gate papunta sa impyerno. Kaya anong sinasabi ni Kristo? Paladang kasi mong Pedro, palaman ikagapo, asin sa gapong ini, itutugdo ko sa iyo ang simbahan. Itatao ko sa iyo ang ilabik ang langit. Itatao ko sa iyo ang ilabik ang kahadian. Ano man ang hubadon mo sa daga, hubadon man sa langit. Ano man ang buguson mo sa daga, bubuguson man sa langit. Asin ang kahadian nin impyerno, dai manggagana sa iya. Digdi pa sana, tinuldo ka na, asin tinawan ng silyo ng kagurangnan. Kung ang Caesarea Philippi is the gates of hell, sinasabi niya na ng kagurangnan, sa kahadian na ini, sa labi na ini, sa otoridad na ini, dai manggagana ang impyerno sa saimo. Dai magtatrayumpo ang kadikluman sa saimo. This is the authority, as in saro sa mga dahilan, kung taano taginibo ni Kristo ang deklarasyon na ini sa Caesarea Philippi. Tangani na silyuan na ang simbahan na ini, sa simbahan na ini, daidigdi mapapanggana ang kapangyarihan ng kadikluman. Huli sa otoridad na itinao ko sa imo, isa imo Pedro, asin sa simbahan, na sa kuyang iwawalat sa kinaban. Lugod, padagos kitang maniwala sa Diyos, asin ang otoridad ng kagurangnan, iyon sa tuyang tungkusan sa gabos na panahon. Matindog kita sa pagpahayagan sa itong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangan langit at sindaga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kang Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos sa mga makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mantang nag-uurup-urup kita, kan pagtugdas kan simbahan, mamibitang bukas ang puso sama, para sa itong mga pangaipuasin kan bilog na kinaban. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang Santo Papa, pakusugon ang Espiritu Santo, sa pagpadagos kan gibo ni San Pedro sa paggiya kan simbahan, sa tahaw nin mga kadifisilan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang gabos ng mga obispo, ang kapadian, ang mga lideres kan komunidad, magtalubo sa pagkamuot kan Diyos, asin mahuyong magutob kan mga katungdan, na pinaniwala sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang gabos ng mga paratubod, urog na ang mga nagaaginin mga pagsubok, dai malingaw na kikristo, iyo ang sariga nagapo, asin patugmadan kan sa indang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, asin mga maedad na, danay nakamutan, asin ang tabayanan kan sa indang mga familia, asin katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinaban, magkamit nin kapahingaluan sa kahadian kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Lang ito nama, gibuha kaming danay na magsarig sa imo, linigian sa mga puso, asin padanaya kaming maimbod sa imo mga pagbuot. Ulgi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, asin pagdulot kan sa tuyang mga atang.
Matindog po. Magpamibig ka matugang taning sa kosin sinungatang, makabalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nahuli kan sa nang sakripisyo ng pagampon. Nabawi mo ang banawaan para sa imo, kaugaying warasan sa mo ang mga balaog ng pagkasararo, asing katuninongan sa imong simbahan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Itaas espiritu, ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Itong maninigo asin matanos, asin nakakaligtas. Maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na kami danay asin misasain. Magpasalamat sa imong kagurangnan, banal lama, Diyos sa mga kamandayang kasagoran. Nakakagamiyaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan. Nagsanggawad ka sa mga may kagadanan sa bagsikan sa imong pagka-Diyos. At ang ani tinagamuan bulong sa samo man sa ng pagkamagadanon, asing ko na lang kinapahamakan mga nawara, iyo mananiligtas mo sa mo, huli sa inda, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya anok ni mga angeles, nagsasambakan sa imong kamahalan. Nag-uugma sa atubang mo sagod paman. Nag-aarang kami ni pagbuot mo na mag-isarong sa inyo sa matingog sa kaugma ni mamagkairiba na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurang ka ng kadambanal, buraburi ka po sa kabanalan, kini mga atang naimbi kami. Pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mga maginawa, kasindugo kan sa mga kagurang na sa Yeso Kristo. Kan siya sa lugaring yung buot, pinasaliban sa kunsapasyon, nagwakan tinapay asin pagpasalamat binakin asin tinako siyang mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos asin magkakan ka initay na sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siriman pakapamanggi pagkanya mong kangkali sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Itinao siya ang mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom kay nitay ng kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan. Napabuluson para sa indo asin para sa dakolsog patawad kan mga kasalan. Ini pag-ibonin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrarumdum kan siyang pagkadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay ng buhay, singkalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagani ka mo ng magatubang asin maglikod sa imo. Asin nakikimera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kanawa kasi nago ni Kristo. Pagsararoon ka ni Espiritu Santo.
Kiron kagurangnan sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo sa pagkamot kay bakan sa mong papasilyon, asing ka sa mong obispo sa Rexandro, asing kabos na klero. Siriman giron sa imong paghiherakan sa mga tugang, nagturog sa paglaong kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos mga gadan. Dangan ang kwasinda sa liwanagan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mibi kami. Taning kay ba ni Santa Maria Birhen na akan Diyos, kay ba ni San Jose siyang esposo. Kaya mga banal na apostoles ng gabos sa santo sa kaidto pa nakapagigaya sa imo. Magkani gumayang keras kan buhay din kasagkoran, mag-umaw asin kumuraway sa imong siringman. Huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya sin sa iya sa imo Diyos ang makamhan. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Natukduhan ka na nakakalitis sa tugon na si Minatod kan Diyos ng kaugalian, nangangas kita magsabi. Agawa kami sa gabos sa marawot na imbi kami kagurangnan, warasa sa maldo niya mong katulinongan, tahanin kami natabangkan sa iyong paghaherak, baginda na nataling ka sa kasalan na si maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagalat kan huwag mang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas sa Yesu Kristo. Yesu Kristong kauranan, ika nagsabi sa mga apostoles, katunungan ni winawalt ko sa Indo, ansa kong katunungan tinataw ko sa Indo. Ari pagilihan sa mga kasalan ko ng pagtubod kan sa iyong simbahan, kasi papagkani ko na siya mapatunin kasi magkaburo niyo susog sa iyong kabutan. Ika na nabubuhay sinagadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katunungan kagurangnan, dahil na mapa sa Indo.
asin sa imong espiritu. Magpatirawang kamuning katinungan. Peace be with you. Uyang kordero kan Diyos, yung nagpapara kang mga kasalang kang kinaban, para lamay na pod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamiwi kita. Kagurangnan namibig kami, gibuhaan bulong na panahon ikan sa iyong pagherak, asin kaugaying imuha kaming magtalubo, asin pasiring na mag-uswag, tanganing makapagayagayak kami sa imo sa gabos sa bagay. Yurgi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa nagkapirang anunsyo. Buot mi pong pasalamatan ang mga padagos na nagdudulot kan sa indong mga atang. Alden Maria Teresa Bonot, Leonardo Muruda, Rodilita Muruda, Flora Silivante, Efren Cortez, Lori Cortez, Fraile Alde, Claire Burse, Gaspar Piliogo, Nancy Arellano, Eliza Abondo, Nina Dumalagan, Maria Cortez, Ann S.J. Montesilio, Raquel Bas, Mary Ann Monreal, Marne Panibe, Leonela Rieg, Juliana Forteso, Mary Susan Olieta, Felicidad Lee, Roberto Bale, Acer Irene Julia, Melody Berano, Tess de la Peña, Victoria Camo, Aida San Gabriel, Nisita Bagyo, Carmen Alburo, Flor de Lisa David, Andy Rodriguez, Adelaida Lalong Isip, Roselet Agapay, Agosto Peña Redondo, Imelda Bagyo, Salve Bitbit, Jem Manli Salva, Ande Rodriguez, Marilu Malate, Leo Muruda, Marites Sea, Salvacion Manacob, Glessy Galero, Salvador Tabinas, Mary Jean S. Lita, Antonio Abalayan Jr., Menchi Arga, Ronald Moroda, Marites Pana, Maria Dites Sadja, Josie Gabino, Noel Celeste, Helen Core, Marilyn Sales, Maria Jean Harukhok, Rebecca Bagyo, Lau Punse, Lordelita Salaw, Evelyn Abalayan, Nelson De Leon, Maribel de la Peña, Marites Simbahon, Victoria Asuncion, Rosalie Ballescas, Salvacion Bronsal, Napoleon Andal, Adrian Parapan, Romeo Manalo, Lolita Onagles, Leoneda Javier, Salvacion Panibe, Salve Contreras, Marlene Lianza, Maria Lourdes Manacob. Salamat po sa Indogabos. Diyos ang magbalos. Ngunyan, mga tugang para sa pagsungko po ni na actually yung ngayon si nasa Labog asin sa aga dadaraon siya alas 4 sa kapilya ni San Isidro sa Paulbo ang misa alas 5 ning hapon. Dangan ali sa Paulbo diretso sa Saratay pagkasunod na aldaw dangan sa GK dangan sa Lourdes Silangan dangan sa Belen proper. Ang sa tuya pong kunyan pagsungko mga misa sa Sabado po iyan sa tuyang bispera. So hali sa Belen ang misa po niya to duman alauna ning hapon. Taan taob po alas 3 kaya mapulubyal po kita alas 3 ning hapon sa Sabado. Dangan pag-abot kaya digdi igwa kaya digdi ning misa. Mayo mong problema sa mga hararayong barangay kaya po nga kita mapahanda. So kay po niya to na kung pwede, ini-encourage ko kamo na mang-iba kita si Kina hali sa pagsakay papunta sa idadaong niya to siya sa may party kang sugod dangan maprosesyon po padigdi. Kung pwede po igwaman kita kaya ning yan sa tuyang bispera kapinaunayang kan piyesta niya to Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya igwa kita kaya ning pahanda ning hapon. Siring manan sa otro Domingo iyon kapista niya to Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya ang bilog na Domingo sa Pitsa 30 ang sa tuyang misa butiba
para sa kabista ni Our Lady of Peña Francia. Dangan po sa mga gusto pong magpasungko sa mga araw ninda, kasi magpasungko sa konsay ng institusyon, makikoordinate lang po kamo sa opisina. Dangan po sa tuya pong nakukuha sa mga pagsungko na tinatao po nindo, iyon po sa tuyang gagastuson para sa kabista nina. Gigimito niya to sa pag-arkila ng banda, sa bangka, sa mga banderitas, sa celebrante, sa kung ano pang magagastusan para sa kapistani na kaibaan paghanda. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ng kamukha Diyos sa mga kamhan, kanama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katunungan ni Kristo, tapos tahan misa. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Ang tatarahamon na nadango, ang tinapahay na nagpasong, ang muragohon nin pa kung gusto, tanganin sa kapwa.